na nodra vakacibi valu, me ra vakaraitaka kina na nodra marautaka na nodra Turaga o Jisu Karisito na nodra iVakabula, ena ilakolako era lako voli mai kina na vanua turaga oqo, ena gauna e cabe kina na lotu me yacova mai edaidai. Era sa tekivu me ra tawana na vatavata ni lagasere na matasere ni wasewase levu o Nadroga, me da kidavaki ira mada ena dua na vakasausau. Na matasere ni wasewase levu o Nadroga, era na lagata tiko vei keda na sere me talanoataki kina na cabe ni lotu ena vale levu i Nakuru Vakarua. Na vale levu e Nakuru Vakarua, na nodra itikotiko na Vunisa, na iTaukei, kei Nakuru Vakarua ena vanua o Nadroga. Oqo e yaco ena ika22 ni siga ni vula o Epereli ena 1843. Ena kena ivola tukutuku e tauri rawa, e a veisiko yani na turaga na italatala Jone Oniti, ena ika22 ni siga ni vula o Epereli, 1843, ka ra qai laki soli bula kina na turaga na Kalevu. Era soli bula na turaga na Kalevu, ni sa oti e rua na siga na nona tiko voli mai kea na turaga na italatala Oniti. Era yalataka ni ra na tala mai e dua na ivakavuvuli se dua na qasenivuli ni vuli Vola Tabu. Ia ni oti e lima na yabaki, sa cakacaka tiko ga na Kalou na Yalo Tabu ena nona bula na gone turaga na Kalevu. Ena 1848 sa tala e dua na mata na Kalevu me gole e dua na mataki ki Rewa kei Kubuna, ko Ratu Meli Lewa Qamuqamu ki Viwa, me laki taroga na ivakavuvuli ka yalataka o na italatala Jone Oniti ena nona tiko voli mai kea ena lima na yabaki yani ki liu. Era sa dui gole na nodra ilesilesi na ivakavuvuli kece, sa sega tale ni dua e vo. E dua ga na vukavuka sa qai bole me rau gole vata mai kei Ratu Meli ki Nadroga. Na turaga vukavuka oqo na yacana o Penijamini, e turaga ni Silana mai Dawasamu ena yasana vakaturaga o Tailevu. Ena sere era lagata na iwasewase levu o Nadroga, e curu koto e loma e dua na drama ni nona sa ciqoma na isulu ni lotu na turaga na Kalevu. Na isulu ni lotu sa i koya na nona isulu ko Penijamini, ka mai cava koso na nodra bula ena matasawa, ena vola, ena vanua o Nadroga. Ena gauna oqo e sa dabe tiko kina na koronivuli ni lotu Wesele, ka veitokani kina na lotu Wesele mai Korea, Nasikawa Vision College. Oqo na nodra qaqa ni masu ka nodra vosa na turaga na Kalevu, ena sega tale ni dua na Kalou ena vanua oqo, ko Jiova duadua ga. E dua na tago ni nodra vosa e vaka, au nanuma ga ni o yau ga na Kalevu. Ia nikua au sa qai kila ni tiko tale e dua na Kalevu, ka levu cake sara mai vei au, sa i kemuni Jiova na noqu Kalou. Totoka na italanoa oya ni da rogoca na veika era lako curuma, na veiliutaki ena vanua vakaturaga ena 1843, e bula tu na kena italanoa vei ira na kawa ni vanua o Nadroga me yacova mai edaidai. Era na mai lagata na kena sere me ra vakananuma kina vei ira na luvedra kei ira na kawa kei Nadroga ena nodra kauta tiko na isulu ni lotu oqo ki na veisiga tawa kilai eda vakanamata kina. Era marautaka tiko na turaga na Kalevu kei na iwasewase levu o Nadroga Na yabaki oqo, na 190 ni yabaki ni kena cabe na lotu ia mai na vanua vakaturaga o Nadroga ena 1843. Era se cabe tiko ga mai na lewe ni matasere, dua na ilakolako levu mai na iwasewase o Nadroga. Era veimatataki tiko ena veitabacakacaka kece sara era oka ki na iwasewase levu oqo. Turaga na italatala qase Samuela Koroi Kocova, ka qarava saka tale ga na tabacakacaka o Cuvu. Na italatala ena tabacakacaka o Lomawai, Rupeni Qoro. Oka ena tabacakacaka o Nadroga, ena iwasewase o Nadroga, na tabacakacaka o Madudu, tabacakacaka o Malolo, na tabacakacaka o Nasigatoka, Raviravi, Semo, tabacakacaka o Tabanivono, kei na tabacakacaka o Yanuya. Na kena matasere era tuvani tiko ena bogi edaidai. Oka tale ga ena iwasewase levu o Nadroga e rua na koronivuli, na Jensen Nareba Divisional School, na koronivuli ni lotu ni wasewase, kei na Nadroga Navosa Technical College. Me vaka ni ra se curu tiko ga mai na lewe ni matasere, daumaka me na kacivaki na nodra isolisoli o ira na italatala, veitacini vakaitalatala ena loma ni wasewase levu. Mai na tabacakacaka o Cuvu, na turaga na italatala qase Reverend Samuela Koroi, e 1,000 na dola. Jensen Nareba Divisional School, Reverend Penijamini Tuitubou, e 1,000 na dola. Nadroga Navosa High School, e 1,000 na dola. Mai na tabacakacaka o Lomawai, na italatala Rupeni Qoro, 1,000 na dola. Tabacakacaka o Madudu, na italatala Ulaiasi Raturaga, 1,000 na dola. Tabacakacaka o Malolo, na italatala Emosi Naivalu, 1,000 na dola. Na tabacakacaka o Nasigatoka, na italatala Inoke Ledua, 1,000 na dola. Tabacakacaka o Raviravi, Penaia Veitaukula, 1,000 na dola. Tabacakacaka o Semo, Josua Tuiwai, 1,000 na dola. Tabacakacaka o Tabanivono, Osea Botitu, 1,000 na dola. Kei na tabacakacaka o Yanuya. Tabacakacaka o Yanuya, na italatala Salesi Savou, 1,000 na dola. Na isolisoli taucoko mai na iwasewase o Nadroga, mai vei ira na veitacini vakaitalatala, e 11,000 na dola. Na kena italanoa eda sa rogoca rawa, qiri tiko na kena lali ni sa kacivi ira tiko ga na ivavakoso lewe ni lotu me ra curu ki na valenisoro me ra sokalou vua na noda Kalou. Era dara na kena isulu vulavula taucoko na lewe ni matasere ena bogi edaidai, me ra vakananumi keda na bibi ni noda dau tiko ena noda valenisoro, ena noda valenilotu, ena gauna e qiri kina na lali, me vaka era vakaraitaka tiko vei keda ena bogi edaidai. Na iwasewase o Nadroga era na lagata vei keda na sere ka bulia o na italatala Tuitubou, Na Vura ni Lotu e Nadroga. Ka vakavoui na sere oqo me sere vou, ka vaqaqanataka na tuirara levu ni wasewase, Ratu Epeli Naqonaqona, ena veiliutaki ni na italatala Penijamini Tuitubou. Dua saka tale na vakasausau levu meda kidavaki ira vakaoti kina na matasere ni wasewase ko Nadroga. veivakacecetaki ni yadra laki vanua. Vinaka vakalevu na lequ au na veivakacecetaki. Meda nanuma tiko ga me ni au tahila ga. Nikua qi ki kelasia e no talahila e tohiri tale haramavu. E hukai hila tale, e hukai hila tale na lequ Kalou. O kemuru tahila ga, o kemuru tahila ga. O yau kei na lequ vanua, matina qaravi ka tahila ga nikua me tawamudu. Eda rogoca ka sarava oya e dua na italanoa totoka Mai na iwasewase levu o Nadroga, au nanuma ga ni o yau na ka levu. Ia nikua au sa qai kila ni tiko tale e dua na ka e levu cake vei au, sa i kemuni Jiova na noqu Kalou. Da vakavinavinaka vakalevu ki na matasere totoka oqo ni wasewase ko Nadroga ena sere era mai lagata vei keda na bogi nikua. Da vakavinavinaka vakalevu ni da rogoca na italanoa ni kena cabe na lotu se na kena kau mai na isulu ni lotu ki na vanua o Nakuruvakarua. Ia ena gauna edaidai na iwasewase o Nadroga ka okati kina na iwasewase e rua ko Navosa kei Navosa Yata ena vanua vakaNadroga. Eda vakavinavinaka vakalevu ni a qai rogoci e dua na vosa me itoma ni veika e vakaraitaka o Jone Oniti. Kevaka ena ciqomi Jisu me sa Kalou ni vanua Nakuruvakarua, ena rua na ka ena solia vua na Kalou, oya ni na vanua sautu, na nodra vanua ena vanua qaqa. Mai na gauna oya me yacova mai daidai, sa mana na veiyalayalati ka vakayacora na turaga na italatala Jone Oniti kei ira na kawa ni vanua vakaturaga o Nakuruvakarua. Meda talaci ira tale mada na dua na vakasausau levu, na matasere levu, matasere totoka ni wasewase ko Nadroga. Turaga na italatala qase kei na veitacini vakaitalatala ena iwasewase o Nadroga, vinaka saka vakalevu na vakatubu lotu, vinaka saka vakalevu na nodra qaravi na noda ivavakoso lomani ena iwasewase oqo.